Šta radiš? Šta radim ja? Pa brate, čekam onog Andraša, nema ga nigde jebote. Ne znam šta radim više, treba neke papire donese, se stvarno. O, Andraša! Može li se Šakota? Može, pozdrav, čao. Gde si Andraša? Gdje si Šakota? Kak jes mi to papire dono? Pa ono što smo se dogovorili. To ti papiri? To je to. Ovo meni ostaje. Pogledaj to. Dobro si ovo uradi. Fino. Se ja potpišem negdje. Jok. Pogledaj ovo. Što sam išao u banku, šta sam sredio. Pa dobro si ovo uradi. Da ti dadnem pare za ove papire. To je dogovoreno sve. Dobro ti ovo je. Dobar nam je onaj što sam ga naš onaj u policiju. Odlično radi. Svaka mu čast. Aj, živjeli. Imam jedan poklon za tebe, za tvoju djevojku. Hvala ti. Šakota, brate. Andraš, ako neću za tebe, ne znam za koga ću. Hvala ti. Što se tiče onoga posla, sutra da se vidimo na večeru, stari restoran, da se dogovorimo sve. Može. Mislim da to sve možda bude riješeno. Će se dogovorimo sve. Samo da vidimo za transport, ništa drugo. Imamo neki kamioniće da sredimo sve. Vidimo se, Šakota, brate. Ajde, vidimo se, piši sutra kad stigneš. Čujemo se, U redu je. Zovi ti kad budeš mogao. Važi. Ajde, zdravo. Naprijed. Dobar dan, šefe, kako ste? Evo pripremam novi broj, što ima novo na terenu? Pa desilo se ubistvo. Stvarno, kad? Jutros. Aha, si saznao neki detalje? Pa pucano iz pištolja, ali nema svjedoka. Ništa onda, mi ćemo o tome. Što ima još? Pa ovdje sam sve zapisao, evo vidite, izvolite. Hvala, idi sada se odmoriš pa ćeš kasnije ponovo na teren. U redu, šefe. Doviđenja. Doviđenja. Dobar dan, šta se ovdje desilo? Pa ubistvo je počinjeno vatrenim oružjem. Izgleda da je ubica čovjek ubio s leđa pištoljem. Opet pištolj, a? Zanimljivo. I opet je ubijen na istom mjestu. Da, dobro. Dobar dan, izvinite što se kasnim, šefe. Jesi ti normalan? Gdje si ti do sad? Gužu u saobraćaju, išao sam da vam kupim da jedemo. A, onda dobro, onda je opravdano. U redu. Šta sam još htio da vas pitam? Svjedoka nema? Nema. Ubistvo je prijavio jedan čovjek koji je ovuda prolazio, ali niko nije vidio ubistvo. Niko znači, ja. Kao i prošli put, svjedoka nikad nema. U redu, to bi bilo to. Onda idemo mi da ručamo. Pa ovo, ako nešto saznate, vi nam javite. U redu, u redu. Tako da ovdje je posao gotov. U redu, hvala vam u svakom slučaju. Hajdemo, Nikola. Dobar dan, poštovani gledalci, vi gledate emisiju Na licu mjesta. Moje ime je Marko Radović. U današnjoj emisiji istražujemo povezanost dva ubistva koje se desilo u razmaku samo 3 dana. Više o tome reći će nam pomoćnik inspektora Nikola Janković. Pozdrav svim gledateljima emisije Na licu mjesta. Naša ekipa je telo provjerila i vidjeli smo da je pucano iza leđa i to vatrenim oružjem, mislimo da je pištolj i to oba puta. I više ćemo informacije dati kada telo bude skroz istraženo. Recite nam, onda će se obratiti našim, odnosno ljudima, građanima kada to bude na obdukciju, tako. Posle obdukcije u stvari, kada se sazna više detalje. To je to. Hoćemo, naravno. Hvala vam puno što ste dali nezvanični podaci. Dragi gledalci, ovo je bio Nikola Janković, zamjenik inspektora. Evo, možete ići, vi ste gledali emisiju Na licu mjesta. Ko je propustio početak, repriza sutra ujutru, a mi se gledamo ponovo sutra poslijepodne u istom terminu na isto Ekstra Plus televiziji. Doviđenja, do gledanja. Dobar dan. Dobar dan, šta ima novo na terenu? Desilo se još jedno ubistvo, mislimo da je povezano sa prošlim ubistvom.
i desila se jedna pljačka. I isto je jedan pevač napravio skandal na svom nastupu. Aha. A ubistvo je povezano sa prethodnim? Pa mi mislimo, ne možemo da tvrdimo da je povezano, ali sumnjamo da ima neke veze. Aha, u redu. Su tijela odvedena na obdukciju? Jesu. A, u redu. Slobodan si. Doviđenja. Doviđenja. Gospodine. Dobar dan, ja sam Dragan Pavlović. Sažaljavam slučaj, dolazim u vezi toga što je ubijen vaš rođak Ilija Marković. Pa sam želeo da popričam malo u vezi toga. Kad ste primetili da ga nema? Kad ste ga posljednji put vidjeli? Tačno, pošto on je ubijen 2.10.2017. Kad ste vi tačno primetili da ga nema? Pa pre nekih 4 dana. Pre nego što je ubijen, mislim. Da. Aha, da ste možda bili u svađi sa njim? Ne, dobro smo se slagali. Bili ste u dobrim odnosima. A vi ste mu brat od strica, zar ne? Da. A čime se bavio dotični Ilija? Prodavao je tako neke stvari kao što su hrana. Aha, mi ste igračke bio i tako dalje. trgovac, da. A da li je taj posao radio pošteno? Mislim, tako sam bar čuo od ovih komšija, tako da ne vidim razlog da ima Da, neko... on nikad nije ni krao. Možda bio sa nekim u svađi ili slično. To ne znam. Samo još recite da li sumnjate možda na nekog ili nešto? Pa za sad ne. A vi, gospodine... Luka. Luka, da. Čime se vi tačno bavite? Pa držim firmu, ja sam biznismen. Aha, pa da ne mislite možda da je neko vašeg rođaka, dotičnog Iliju Markovića, ubio iz osvete? Da li ste vi imali neke neprijatelje ili nekog? Pa ja baš nisam, ali... Mislim, neku konkurenciju u poslu i tako, neko kome ste vi smetali? Ne vjerujem da sam imao, ali... Znači, nemate nikog na koga sumnjate ili Ne. mislite da je mrzeo vas ili vašeg Ne. pokojnog rođaka? U redu. Hvala vam, gospodine. U redu. Ako nam budete trebali, mi ćemo vas pozvati, tako da... U redu. Hvala vam, doviđenja. Doviđenja. Dobar dan, izvinite gospodine. Ja sam Dragan Pavlović, inspektor. Ja sam Radimir. Da, znam, došao sam u vezi onog slučaja što je vaš bratanac ubijen. Dotični Milan Jovanović. Pa sam htio malo da popričam u vezi toga, šta mi mislite? Da li on ima možda nekih neprijatelja ili tako? Mislim da nije, ali... Pošto ono vidim bio mlad dečko, ne vjerujem sad da se možda ne vuku neko loše društvo ili tako nešto. Možda, ali ja... Mislim, nije Pošto imao... on nema roditelji, vi ste mu rekli. Da. Da niste možda imali vi nekog neprijatelja koji je hteo vama da naudi tako što će njega ubiti. Nisam. A od njegovih drugova možda neko od njih To nešto zna? ne znam stvarno. Imate ostavili ste vi u stanici imena i prezimena ljudi koji bih mogli da ispitamo u vezi toga, tako da mi ćemo to provjeriti, ili imate možda vi još nešto da nam kažete? Nemam ja ništa. Imate moj broj, tako? Nemam ja. U redu, ako se nečeg setite, vi nam javite ili ako nam bude trebali, mi će vas pozvati. U redu. Hvala vam, doviđenja. Doviđenja.